MMPPNA atovar amen pen langmin so pen nok terang kroipun atovar kilometer pliajak anta kipatang thek thidat pen ajo hawara phan thedunga kisung chetong nang koklo Hamren also PK West Karbilong district himpilo pustame tongkamukam pen Hamren gari motor ka cheleng punje phananta mission iksibatovar kipi non puta kipatang thek thidat ke manghunimi Assam Sarkar pen kipipon Mukhya Mantri Pakipat Nirman Achani MMPPANA Amen pen kilometer pli langmin so pen nokterang kroiput atovar kepaselam jia phan sangpi Amphu Teronpi aphan surini rain korake thompen inkora pli contractor kam pipondo labang so kam kiklemesen lapen apor pen kapetang pamejia phan PWD Baithalang So Road Division tongkamukam along Asaipu Executive Engineer Hiranya Kakati aphan arpu pipondo Bonta tovar kasilam ponjia phan kilometer privet ajak anta apor pen ke patang thek thirake Hamren ongsupi along ke do mate inglong arat aphan kilang ki pangkhriang thek lang daklo labang so tovar jong si thoi malom puason te ki tang pen kachelat ajirding pik anbu puta hawarara pen chithanunti Karbinlo Thomas Council ke charia tum executive engineer contractor kang vayanta ani gi siperason si mandet hawarat hangjong hai tovar ka hingno pujong he social media chatai pen chenglok me meeting along Karbinlo Thomas Council ke chari CM atum along le chorju dunsita anu chiden dedet ang theke non puta tovar ki patang tiang thek lang daklo halapu West Karbinlong District Commissioner DC Sangpi Priti Kumari IAS pen chenglok saikam saipu gazetted officer do anstame ningri seran pinlo district MP Hamren osupi pen dongkamukam ka chileng tovar da network tower ke somkavi pen tovar ke me ka vacancy ko an Karbinlo Thomas Council tum kaching thurakam ki claima thek dakloputa jongpon Amphu Teronpi aphan kilometer privera jak atovar kopia porsi kaselam petangone det mate petang thek theda rakisum Karbinlo Thomas Council ke chariya tum kelang RDP dunsi ke patang daprang japhan hawara pen chuningri padikrinlo halapu tovar kaselam kapetang te anta kalilang kalwat kaselam anta aron choklem kalidera jok gari motor ki vegatum ningri jong anpinlo MMPPNA scheme mate asai deng nangki pipen nokterang rong siara thurpak aningkan wang gari motor kang doidun lapen arlong sangti ke thokpen gari motor ke pacheleng nang set pulotangte Karbinlo Thomas Council ke charia tumpen sangpi Amphu Teronpi aphan kam ki pike hawarara aphan nang kachine aphan chotlu puta arbokpon budam no nang hawar kaprek pen district MP along department thongke balong kedam anparta DC SP aphan kachetong dam koanonia kisum chetong danglo Kechalia hian la pena sona son interview ki pidun Hamren ong supia long kepale long lia du pen chenglok arve ke janga hut inghan kang thera long kachingkoi kitut sirsang marang pen Hamren kapale nang do uluputa chethananti Hamren arar stami dongkamukam diphu kedam tovar ka hingno jog gari ke terpenta pangthek mi puta kachini atum kangjin so pen chethananti tangte hawararat ningki pungpen lamthi ke jai arjuik sina Pini aku nili tum ladak lupu pen ke bang abang ke dam ke bang so bang ke arleng topik lo la pen state long pen sta bang lo di mahasau pen sta bang lo lada nili tum haladak strong room lo nili tum bijit dam la so bijit dam lo sta me la so to bar nili tum bang lo dam lo sta me non counting hut sta me un an do an amunit amuluk sta me MP MLA CMEM pen ke chenglok sta me la so to bar chehla lipo la sila so chehla long bang ga do ko ve laki dam ke bang tum sida mi kasik sa kabe dadang po ini sta non pen dat kedolop tip home lo pen petang sedat si nilipurai mangke kumara sian ma iang ma sokche MPML ma ke sudah bagai tang ke report kali teluk sondom lo tani tungke long sorgan tu masih munage next election ma ta bang thu pensi aro chedam thuruk pen aro chiklo joni back chiklo yon thom back do pensi aro che bang thu si non election podok dok ke bang thu bang last lo so de lo taxi bikok lo pare center lo wer bulune hot ni ya tin gi so tang thok soi po par ke thok se de dam ju
sen gravel lah hati dam ji pong ke ko wang tu po lang thok pri po dam ji kari tin koi tu ke hola thak long ta theng peng den ta jing koi bang du pi lo mek sang marang ta do lo la pen hala dong along ta gari ka cibung la puta ani wang ta la sotowar adap jopani jopada ta la sotowar sinil to hamren pen ke dam ke bang amon siladak badua kontraktor badua bang pu bang pitame ladak un anake prapen non thema non barikha chalanang ke lelo ilitum kache bang kache dam aki sundo ko la si badua kontraktor bang pu bang pitame alangli un anake prapen la sotowar kapa messenger pansi nilitum rat hoi pen lo mate nilitum hoi pen isi kachuni ri lamba la pulo Hamren pen Daniel hi carving long life